Inilah penyebabnya mesin cuci tidak mau berputar, bukan karena listriknya tidak ada, karena ada tersumbat pakaian-pakaian di dalam mesin cuci ini ya, sampai nggak bisa berputar, sampai bunyi suara krik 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 gitu ya. Ini salah satunya penyebabnya itu, bukan listriknya tidak bisa masuk, tidak ada power, tidak. Setelah saya buka, ternyata banyak baju di dalamnya ini ya. Ini sering terjadi nih. Kadang pemilik mesin cucinya itu bilang, loh baju saya kok nggak ada ya, di mana ya saya cari. Ternyata waktu di servis mesin cucinya, oh ketemu di dalam mesin cuci di bawah motor ini ya, di bawah gearbox ini. Ini sampai gubet ini ya, gubet di dalam ini sampai nggak bisa berputar gitu ya. Oke, terima kasih pemirsa ya yang sudah menonton video ini, semoga bermanfaat.